topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ go̱o̱rä ɣöö bia te ŋäc yɛn Nuääri diaal ɛ ci tuaak Gaa-jiök kärɔɔdiɛn. Bia yiëk tekɛ ŋäc mi very careful kɛ ɣöö ɛn kui̱cdan kɛ kumɛ Jinub Sudan kiɛ ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn mi yiëk kɛ nyin kɔn gua̱thni diaal tin canɛ wä thi̱n. Thilɛ duŋdan mi la wi̱i̱ a gɔaa rölä diaal ti canɛ wä thi̱n tɔ kɛ kui̱cdan kɛ ŋuɔ̱t. Kä ɛn kui̱cdan kɛ ŋuɔ̱t ɛ jɛn ku riɛk lɛ nööŋ today. Ɛ jɛn ku riɛk lɛ nööŋ kɛ dhɔalan kɛ kumɛ Jinub Sudan mi ci cop mi tekɛ constitution. Mi luni ɣöö teni nɛy di la cɔal i̱ citizen ni kɛ pinydɛ. Lɛ ɣän a lär yɛn ni ciaŋ kumɛ la ya dueecɛ duerun kä la ya dueecɛ cuɔ̱ndun, but ŋotdɛ ɛ kumɛ dun. Ma thecɛ mi go̱o̱r ɣöö bi yɛn a very clear listening kɛ jɛ yɛn Nuääri diaal. Kä lɛ ɣän a lat bä ni ciaŋ bä. But ɛ jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi tëë kä ɣöö bɛ yɛ pa̱n i̱ yɔ. Dak nɛy ti kɔn lac ti lac da̱a̱ liŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ wänikä. Ko̱r ëë ci tuɔɔk mɛ waruel dhɔr Gaa-jiök dhɔr la cɔal kɛ Nathɛr ɛmɔ. Ko̱r ëë ci tuɔɔk mɛ waruel kä cu tuat thi̱n ɛmɛn yɛn jiɔam ɛmɛ tëë thi̱n. Ji̱n mi ti̱i̱ kɛ tet thi̱n ala ɣöö ti̱i̱ kɛ rut bä ji̱ ram ɛmɔ. Mi ti̱i̱ kɛ rut bä rɛydɛ. Kä ŋot ɛ ka̱n ji̱n ɛ käp ce̱tkɛ Riɛk Macar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ Cuɔl Liɛm kɛ gat ti da̱ŋ bärɔw tɔ̱tɔ̱. Biɛ yiëë ŋa̱c ɣöö ɛ ji̱n fugitive. A wä ji̱thdun a gɔaa. Gɔaa ni wä bia te ŋäc kɛ jɛ a gɔaa. Kɛ ɣöö incident in ci tuɔɔk kä Kuany Lual Thuan kɛ jɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ ɛ one of the worst one. Ji̱n mi ka̱n ni käp ɛ puc ce̱tkɛ Riɛk Macar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ pi lath gat di da̱ŋ dhieec in kɔ̱kiɛn. Ɛ ji̱n fugitive. Mi cak te kɛ rut bɛ rɛydɛ ɛn ko̱r Kuany Lual Thuan ëë lɛl kɛ mɛ waruel kä tɔ̱r thi̱n. Mi ti̱i̱ kɛ rut bɛ la thuɔ̱k. Ɛ ca ji̱ kɛk thi̱n ɛ wä nɛnɛ ɛ ji̱n kuäär mi naŋ wac ɣaami ko̱r. Ɛ ji̱n kuäär mi naŋ wac IO ko̱r wä ya̱r a diw kɛ dec South Sudan. Ɛ ji̱n fugitive mi ka̱n ji̱n ɛ käp. Mi thilɛ mi ci ji̱n ɛ go̱lä gua̱a̱r du mi ti̱i̱ thi̱n ɔ. Bi kumɛ ji̱ nuɔɔp ji̱ jiäk bɛ ji̱ käp. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia yi̱k tekɛ ŋäc kɛ jɛ. But cɛ wä lɔcdan. Ci kɔn ɛ ŋäc kɔn Nuääri, ci kɔn ɛ ŋäc kɛ lo̱kdan kɛ ŋuɔ̱t, kɛ kui̱dan kɛ ŋuɔ̱t, kɛ kui̱dan kɛ kumɛ. Ɛn ɣöö kui̱ny nɛy kumɛ kɔn bɛ rɔɔn bol i̱ ciɛ jɛn ɛ kun ɛ lɛ te kɔn Riɛk Macar ɛ la nɛy ɛ tëë mi jiäk mi la̱t kɛ kä kɔ. Kɛ kui̱da kɛ kumɛ. Ɛn ɣöö cu kumɛ kɔ joc ni kɛ 1983, kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ni mëë ŋot ɔ dɔɔri cɔk ɔ joc kɔn Nuääri kɛ kui̱da kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö lɛ nɛy ɛ wee kääp nɛy nɔmɔ. Ɛ thilɛ mi lor ɔ thi̱n. Bi nɛy wee kääp nɛy nɔmɔ. Thilɛ mi lor ɔ thi̱n. Bi nɛy wee kääp nɛy nɔmɔ. Thilɛ mi lor ɔ thi̱n. Ŋa kuayɛ la jiökɛ wun mi la cɔal kɛ Ŋundɛŋ i̱ cɔk kɔn lam. A riet lɛ yɛn a lar nɛnɛ i̱ ca wee Kiir Nyɛl Diɛŋ i̱ ba kääpɛ ni nɛmɛ, ba kääpɛ ni baŋ, i̱ ba kääpɛ ni baŋ. Gua̱l par ni kɔn kɛ jɛ. Par kɔn ni kɔn kɛ jɛ ɛ Ŋundɛŋ ɛn ci kɔn lam. Kɛ ɣöö ɛ duŋdan mi tëëdi lo̱k gɔɔyɔ ni kɛ 1983 ni kɛ Anyanya 2. Cu mɛn Riɛk Macar cu kulɛ wä kä thiec in the last. Min ci gɔw kɛ nyin kɔn kɛ jɛ ɛŋu? Ca tuk kɛ ko̱r a ɣa̱l kɔn ni kä Larɛ. Cukɛ yiëëth kɛ jɛ kɛ jɛ ni 85 ɛmɔ. Jɛ lɛ cokɛ ɛn kumɛ ji̱ nuɔɔp ɛn South Sudan People Liberation Army. Jɛ lɛ cokɛ. Inɔ cuɛ lɛ wä yiëëth kɛ ciɛ Nyaja̱a̱ni. Cuɛ lɛ wä yiëëth kɛ ciɛ Waw. Kä cɛ kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ ɛŋu rɔ dɔɔr cɛ kä joc cɛ kä däk. Ci na loc kɔɔrɛ ɛ la kumɛ. Mi luni ɣöö tämɛ mɛ cɛ lɛ copɛ ɛ la kumɛ. Canɛ lɛ wä kac thi̱n kɔn Gaa-jiök yiëëth kɔn kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp kɛ dueer tin guic kɔn kɛ ca lɛt kä kɔn. Te lo̱k kɔn kɛ. Ɛŋu nɔmɔ bä ɛ kui̱dan kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö duŋ mi ŋäc kɔn kumɛ dee kɔn tekɛ kɔn kɔɔc cɛ la lar kɛ ja̱a̱ŋ. Dee way forward ɛ kulɛ jal kɛ ji̱ mith kɔŋ cuɔr a lɛɛc kɛnɛ wä lony. I̱ dee babur dee jɛ nööŋ dee gat dee wä ya̱r a diw dee kä bän woc tëë ci jäny thi̱n. Gul gat di da̱ŋ rɛw jɛ kui̱c ɛ ɣöö Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ Riɛk Macar gul kɛ tekɛ conspiracy mi te jɔɔdiɛn. Mi la̱tkɛ kɛ ɣöö jɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ mëë ci duɔth dee wec mëë ci wut mi la cɔal kɛ Puɔl Nɛŋ cɛ jiɛɛn cɛ wä kä medical trip. Cuɛ lɔ duɔth dee wec ala acting chief of staff kä South Sudan People Defense Force. Ɛn ɣöö gulɛ tekɛ thok piɛny kɛnɛ Riɛk Macar kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Jɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ yio̱w ti 100,000 ba dee wä kɔk. Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ jiök ɛ kɔaŋ cuɛ ra lɛ kɛnɛ wä lo̱ny ŋa̱l ɛ cop. Jiök kɛ Wac Ɣam ɛ ciɛ Gaa-jiök la cɔal kɛ ciɛ läŋ ɛ pa̱th ɛ nya babur ɛmɔ. Kä jiök kɛ Wac Ɣam ɛ ciɛ nyɛ liɛɛth i̱ yɔ̱t ɛ wä ya̱r a diw mac. Tin kulɛ tekɛ gat i̱ kä thiec in today. Mɛ naŋ Riɛk Macar kä thiec in kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cuɔ liɛm kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam bi la gat i̱ kiɛn da̱ŋ dhieec in kɔ̱ŋ. Thar kä mɛn tekä kɛ thiec jɛn kä tekä kɛ tuaal. Bɛ nyɔk kɛ repeat. Mi ŋot di puc ala ɣöö ji̱n mi ti kɛ rut bä kä Riɛk Kuany Lual Thuan ɛ ca̱ŋ ɛ dan. Ɛ ji̱n raan IO, ɛ ji̱n White Army. Riɛk Kuany Lual Thuan ɛ dan mi ti kɛ rut bä thi̱n ɛ ca ciötdu liŋ thi̱n. Kä ka̱n ji̱n ɛ käp ce̱tkɛ Riɛk. Kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ Cuɔl Liɛm kɛ dhol mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ la̱th gaatkiɛn. Ɛ ji̱n fugitive. Ɛ ji̱n fugitive, you are on run. Ba ji̱ jek anyhow, anyway. Nɛnɛ majority of you gak yɛn kɛ dhol mi la cɔal kɛ dɔl rut kä la̱t ni mɛn guic jɛ bi rɔɔdɛ la̱a̱t. Ma wëë kä Kuany Lual Thuan kɛn yɛn ɛ threat cäŋ ɛ dan. Cia threat cäŋ ɛ dan yɛn gaat Kuany Lual Thuan ti la ji̱ Nasir County. Ku yɛn ɛ threat cɛ bi touch down kä Kuany Lual Thuan. Ci dhol mi la cɔal kɛ dɔl rut cɛ bi touch down kä Kuany Lual Thuan. Cu na la ga̱a̱c mëë ci advance team dɛ cɛ ben kɛ nhiam. Kä cuɛ cop a puc pan. Kɛ cuɔp in di̱i̱t ɛn pɛny ni liɛl ɛn lo̱r ɛn thaal lo̱r jɛ. Nhiɛm nhiɛm pan tëëkɛ ram dee lar tëëkɛ ga̱a̱c yio̱k ti kɔ̱kiɛn tia jɔ̱ɔ̱r rɛy Kuany Lual Thuan. Nɛy tëë pan dee te gua̱a̱r dolɛ kɛ jɛ kɛɛl. Aŋa ŋäc ɛmɔ tëë ram te jɔ̱ɔ̱r kä ji̱ Kuany Lual Thuan diaal. Ci bä raar kä Malɔw kiɛ ken ben is all up to you. Cä rɛ mi ci ben. Ken ben jiɛn kä Kuɛrɛŋkɛ, ken ben ti luaak kä Kuɛrɛŋkɛ, cä rɛ mi ci ben. Inɔnɔ bä ti luaak kä dhɔr mi la cɔal kɛ Wandiŋ, cä rɛ mi ci ben. Mi ken ben bä. Inɔ kä gua̱thkun diaal kä thuk tiecnikun diaal ciec Nyathul ɛn ciec mi nyɛɛl. Tëë ram dee jɛ diw pan ɛ wun ɛnɛ i̱ tëë ram te jɔ̱ɔ̱r. Kä duɔl ɛ pan ɛ duɔl kɛ ɛ wun mi la cɔal kɛ Governor Donald J. Jacob Dɔl Rut. Tëë ram dee ɛ lar pan tëë ram te jɔ̱ɔ̱r kä gaat Kuany Lual Thuan. Kɛ mëë cɛ thia̱a̱ŋ ɛ cɛ wee lik ɛ rɛk ɛ cɛ lɛny. Mi luni wä pan thɛrɛ kui̱c kui̱c ɛ kɛn jiɛn ɛ tëë lar jɛ ci Dɔl Rut cɛ bi cop. Kä ci Dɔl Rut ɛ lar ɛ wun ɛnɛ, I am coming for the peace, kä I am coming to Nasir. Thilɛ mi bi ŋä per ben mi cän bi cop kä Kuany Lual Thuan kɛ jɛ. Mëë bi kä Kuany Lual Thuan pan a Dɔl Rut gui yɛn ɛ yɛn ɛ wee kuɔm ni mim, ɛ yɛn ɛ wee kɔak ni cual ni mim. He's doing the government job. So wut bä la tɛkɛ riet kɛ ti la ruacɛ kɛ jɛ as a teacher gɔr, but cikɛ nɛy diaal la kɛ wi̱i̱ a nhɔk tɔ. Ɛ mi cia wee dee cɛ lar pan ɛ wee jiök ɛ ga guaŋ wuni cuarɛ wut mi la cɔal kɛ ŋa̱t, Ka̱ŋ Makan ɛ cuarɛ jɛ ja nyur. Ɛ bi yɛn a support kä wee dee yɛn yieth kɛ kumɛ. Cäŋ ni mɛn cia wä twisted kɛ jɛn twisted ɛn di̱t ɛnan. Okay. Lar ani wä Ka̱ŋ Makan ɛ kamɛ jɛ nɛy. Cuarɛ jɛ a la̱w a bia jɛ support. Kɛ wä mi wä kumɛ wä yiɛn a puc a lo̱ wee jɛ go̱r kä thorow, wee jɛ go̱r kä waŋ thɔa. Bi gɔɔydɛ kula wä cɛ kula rɛth ro̱l bucni mɛ di̱t mi. Ba la wä jiöŋ jiöŋ ni kumɛ bucni i̱ go̱r nɛy wut mi ce̱tkɛ nɛmɛ. But cum wä wä yɛn a wä support a la yɛn a puc a bia jɛ lar. Dec mi wä ben kä thorow bakɛ yiëth kɛ jɛ. Dec mi wä ben kä waŋ thɔa kɛ go̱rɛ kɛ Ka̱ŋ Makan ɛ bakɛ yiëth kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ lo Dɔl Rut ɛ pan kä jɛn ɛ. I̱ wuni cɛn ɛ go̱r dee yɛ la riɛŋ ro̱l bucni. Okay. Kamɛ kä Ka̱ŋ Makan ɛ. Ɛ Ka̱ŋ Makan ɛ bee. Kɛ ɣöö yɛ wän mi tekɛ rut bä. Mi ci te ko̱o̱r Kuany Lual Thuan kɛ pay diɔ̱k. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn dee lat kuäär kɛ kuäär latdɛ ni jɔw leadership kuäär kädɛ mɛn da̱a̱n ɛn ŋäcɛ puc ɣöö nɛnɛ nɛy tëë tuɔ̱k kɛ Riɛk Kuany Lual Thuan. Ba kä no̱o̱ŋ to justice. That the kumɛ ruacdɛ mɛ ku yɛn a lɔ cɔl ɛ thilɛ wä kumɛ. I̱ yɛ ja̱a̱ŋ a dhi̱i̱m, i̱ yɛ ja̱a̱ŋ a dhi̱i̱m. Go̱o̱r nɛy ni yio̱w ilɛl nɛy ni ŋu. Kɛ kui̱dan kɛ ŋuɔ̱t cɛ bi ŋal wä lɔcdan. But bɛ kulɛ wä lɔcdun kɛ mɛ te Riɛk Macar kä tuaalɛ kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ti kui̱ yɛlɛ wee dɔ̱ŋ i̱ diɛn loc ɛn a ta̱a̱m thundi. We are looking for those fugitives and those in court will remain in court until they find them guilty. Go̱o̱ri wä bia te ŋäc kɛ jɛ a gɔaa wuni kɔn Nuääri canɛ mi la cɔal kɛ kumɛ canɛ jɛ accept. Canɛ kumɛ accept kä society dan. Mi dan ca nɛy di ŋuan ca kä thuk kɛ näk ɛ SPLA kɛ ɣöö la ji̱ wi̱i̱ a jiäkä ti ji̱ nyanyɛ tuur tekɛ dhɔru. Kä guli kac ni kac bɛ wee thilɛ kɛ. A jiɛn ni ku ko̱r ëë di̱t ëë dan lɛ wä nööŋ mëë na̱k kɛ tɛɛr ɛ wut mi la cɔal kɛ Taŋ Gi̱nyɛ kɛ jɛ kɛ 1986. Mëë cɛ ji̱ SPLA cɛ kä wä jek däär wec tɛt. Mɛ cɛ tɛt thiec ɛ kua̱r tɛt diaal cɛ kɛ thiec ga̱r, tëëkɛ ji̱ SPLA ti ji̱ ben däär wec ɛn gua̱a̱mɛ. Thil na ci naar ɛ gul cuɔt piny ka piny. Ci naar ɛ cuɔt piny tiec ni kɛn ɛ jɔk wec. Kɛ gua̱a̱r duŋ tit ben ɛ bäkɛ wut mi la cɔal kɛ Taŋ Gi̱nyɛ kiɛ puɔth nyanyɛ tuumi dɔ̱diɛn. Ben ɛ ben jɛ mɛ kuël ɛ yuo̱o̱c pɛl a lɔrɔ piny nyuurɛ ti pi̱t lɛl ɛ lɔ math kä thalɛ ciɛ yɛ ni kä lɛl ɛ ŋu. Cuɛ SPLA rɔɔdɛ jiɛc. Gua̱a̱c rɔɔdɛ tɛ̈thin. Cuɛ ji̱ nyanyɛ tuuc yi̱k. Cuɛ kɛ näk. Cuɛ kɛ näk, juɔcɛ kɛ yiër. Cuɛ kɛ näk ɛ näk in di̱i̱t. Cuɛ kɛ näk ɛ näk in di̱i̱t. Cu tin ci kään cukɛ kään cukɛ rɛth. Mɛ cikɛ rɛth ɔ ci ma̱th cɛ cop kä Wun Kuel. Kä headquarter duŋ Anyanya 2. Ɛn ɣöö ɛn Pithili mëë ci wä ro̱l tɛt pan, ca kɛ wä bi lany puul ɛ ɣa̱l tɛt. Ci ɣa̱l tɛt kɛ jiök i̱ thilɛ ɣɔw SPLA mi te dee wec. Kä gul SPLA te dee wec. Ci ŋu tuɔɔk? Ɛ tämɛ ca na ca kɛ ni kɔn ca kɔ riaw kä dɔɔr. Kä wec cua lɛ di cua wec ciötdɛ cua lar. Ca wec a gɔaa. A wanɛ man cua taŋ jiö taŋ nɛmɛ ɛ ji̱n biɛ luɔ̱ŋ ca wee bɛ luɔ̱ŋ ɛn a ɣän biɛ luɔ̱ŋ ɛ for sure. Cu taŋ kac raar. Mëë wee kɛ wee yi̱k kɛn tɛɛt kɛ jɛn pay ɛmɔ, pay ŋuan ɛmɔ, mëë wee kɛ wee yi̱k kɛn tɛɛt. Ba̱a̱r ɛn pay ni liɛl. Cuɛ kɛ näk kɛn tɛɛt, cuɛ kɛ näk kɛn tɛɛt, cuɛ kɛ näk kɛn tɛɛt, cuɛ kɛ jiök i̱ juɔcɔ kä yiëër. Cua kɛ juɔc yiëër. Inɔ cɛ wee bä tɛt nɛn ikɛ tɛt yiath ku yɛn ala liŋ i̱ tëëkɛ ka̱a̱ŋ mi ca käŋ ɛ taŋ gi̱i̱nyɛ i̱ bä tɛt nɛn ikɛ tɛt yiath. Ɛ mistake i̱ ca la̱t ikɛn kɛn ɣa̱l tɔ̱tɔ̱. Cikɛ ji̱ Anyanya 2 bi lany puul. I̱ thilɛ SPLA puɔth mi te dee wec kä tekɛ wi̱c ca rɔ cuɔt piny. A jɛ no̱o̱ŋ lia̱a̱ ɛ di̱i̱t ëëdan kä tɛɛt kɛ 1986. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So kumɛ la go̱o̱rä ni nɛy ti kɔn tin ci involve kä duɔ̱ɔ̱r. So kɔn dee cu dhal wä nɛnɛ. Dee thil mi dee kɔn lɛ liŋ kä kumɛ Jinub ɛmɛ mɛ ji̱ copɛ. Ɛ dee kɔn ɛ go̱o̱r wä banɛ yiëë kɛ yɛ, banɛ yiëë kɛ yɛ. Ɛŋu thilɛ mi canɛ win ɔ kɛ 43 years? Thilɛ mi canɛ win la thuk ni kɔn, thuk ni kɔn. So ɣän ni mi la kɔn ɛ pel kɛ jɛ bɔ. Ɛ jɛn go̱o̱r dee kɔn kɛ duer. Ma la pel kɛ kɔn ɛ kɔn Nuääri ɛ thilɛ duŋdan mi gua mi dee path. Kɛnɛ path kä Ga̱a̱c Tut kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ. Kɛnɛ la path kä Riɛk Macar cɛ la yiɛn ni Riɛk Macar ɛ dan ɛ ku duɔl ɛ tok ca la yiɛn ni yɛn ɛ yɛ wun ɛn ɣä thiec jɛn. Ɛŋu ci path kɛ nyin kɔn ɔ? A wä la kɔn ka tok kɛ duer. A wä la kuäär mi kui̱ny mɛ lɛt ɛ lar wa yur ɔ nhiamdan ba kɔn bä bɛ lany puul wëë kɔn thuk. Ci mɛ ca kɔn thuk ɛ Riɛk Macar ɛ dan ɛ thiɛl ɛ raan. Kä ŋot lɔc tha̱a̱ŋdan ɛ kɔn i̱ tëë mi ŋot kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar ɛŋu dee ŋot thi̱n ɔ? Wut mi ɛ ji̱n wut mi go̱o̱r ɣöö bi duɔl la̱t. Dee ilɛ wee ɛn nam ni kä thiec jɛn. Dee ilɛ wee ɛn nam ni kä thiec jɛn mi ti̱i̱ kɛ ma̱a̱ny ɛ lät i̱ duɔ̱ɔ̱r. Dee ilɛ wee ɛn nam kä thiec jɛn. Kui̱ yɛn a pɛk ɛ puc Riɛk Macar bɛ luc raar kä yɛ. Mi wëë wä luc raar ala wä ram mi tëk kä ka̱n ɛ sent to life in prison kɛn gat i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ the main two powerful guy ti. Cikɛ bi ran kɛ politic kä South Sudan anymore. Mi wä kɛ wä kään ɛ puc ɛ ka̱n kɛ sent to death. Bɛ la ɣän ya moc kɛ example. Gat dee Dak Lampua̱a̱r ca sent to death kä thilɛ mi cɛ lɛl. Ɛ ruac tɛr i̱ yɛn kä yɛ Riɛk Macar. Ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kukɛ lɛ wä, ɛ kucɛ lɛ wä pardon ɔ. Ca sent to death ni dan. Okay, kä mi kua sent ni gat dee Dak Lampua̱a̱r to death. Nɛy ti ci conspiracy kɛnɛ murder. Kɛ treason. Kɛ terrorist. Kɛ crime against humanity. Ti ci kɛ committed. Tëë di garɛ. Tëë kɛ death mi te kui̱cɛ kui̱cɛ mi. No. Ko kɛ dee Lampua̱a̱r mi la gɔ̱r warɛgak ni Riɛk Macar, ci Riɛk Macar wen, ci Riɛk Macar wen. Ca sent to death. A kuäär ni Salva kui̱cɛ lɛ wä pardon ɔ. Thilɛ mi cɛ lɛl, thil ram cɛ näk. Ɔ kɛ nɛy ti ci conspiracy ku la̱t kɛ nɛy treason, kɛ murder, kɛ crime against humanity, kɛ terrorist. Nɛy ti nɛy tɔ̱. Based on the recording line talking, ɛlɛ kɛn a lɛl during the time ɛ dan ɛ bi incident ku lɔ tuɔɔk. Te duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ tuundɛ, te Riɛk Macar kɛ tuundɛ, te Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ tuundɛ. Mɛ no̱o̱ŋ ɣöö bi gat i̱ da̱ŋ rɛk diɔ̱k wä kɛ thiec jɛn. So final ruac kä topic dä mɛ nhiam ɛmɛ ɛ ɣöö ji̱n mi ti kɛ rut bɛ kä ko̱r kuay Lual Thua̱a̱n ɛ caŋ ɛ dan. Ko̱r kuay Lual Thua̱a̱n ɛ ci tuɔɔk ɛ pay diɔ̱k mi ti kɛ tet thi̱n. Ɛ ti kɛ tet thi̱n. Kä tetdu mɛ luɔt dä jɛ nɛ ɛ ɣöö mi ti kɛ rut bä. Mi ti kɛ rut bɛ ca ciötdu mɛn ci lɛ ji̱ ram kɛl mi ci ko̱r nööŋ dee wec kä wec ya̱r a diw cäŋ ɛ pan. Kä ka̱c ni käp ɛ ji̱n fugitive. Ɛ ji̱n fugitive. So wun mi la cual kɛ Dɔɔl Rut. Ɛ governor kä Greater Upper Nile kä kumɛ Jinub Sudan. Bɛ yi̱k tekɛ riet mi bɛ lar ɛ ɣöö yɛn gaat gua̱a̱ŋ wuni la̱ŋä ni yɛ wut ɛmɔ. Wuni kamɛ jɛ kɔ. Wuni cuarɛ jɛ support ya dee yɛ lɛ yieth kɛ kumɛ. Wuni cuarɛ jɛ support. This is the language of the guy. But cia wä twisted kɛ wee yɛn cia nhɔk kɛ jɛ bia twisted kɛ jɛ. Okay. Kɛ ɣöö kɔn diaal kiɛ leadership kɛɛliw mi tëë ɔ lät nɛy diaal under the leadership of Salva Kiir Mayardit. Lät nɛy diaal kɛ jɛ. So the policy ni diaal ti kɔn tin ci kuäär kɛ ja̱a̱ bi na lät kɛ kɛ. No one will violate them. A wä la Riek Machar ka violate kä nyin Salva Kiir Mayardit. Ciɛ jɛn ku Riek Machar la nɔŋ Riek today ɛ. Kɛ ɣöö wen i̱ deri yɛ la̱th thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ, including United States dee nɛy thi̱n ɛ. I̱ deri a vice president kä la jaak guic i̱ di tekɛ power. Ɛ wen i̱ dee a tuɔɔk thi̱n ɔ kä US. Kä wi̱i̱ diaal ɛ cä cop. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n vice cä ri kɛ senior advisor. Kɛ ɣöö lät kua̱rkɛ kä lät itɔ. Mi ti kuäär dee wec nyuuri ji̱n kɛ nyuuri lät inɔ tin guic i̱ wen i̱ ji̱n kä parliament mi ca jɛ cɔl kä parliament ciɛ mɛ la vice president cɔl kɛ kä parliament mi tëë bo̱o̱t. Bɛ kulɛ wiaa president kä the senator kiɛ kɛ Congress. Vice president ɛ jɛn the president kä Congress. Mi tëë bo̱o̱t mi ci ta̱a̱ bɛ wä break. That's the way it work. So ci diaal ba̱a̱c kä ji̱n di tekɛ power ya dee di kuäär gak. A mi ci kuäär a bi liŋ bia la yɛn yɛ. Where do you get that from, Nuɔri? A wuni jɛ kɔn a thi̱n ɔ a ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔ̱t. So Riek Machar derɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit mi tëëkɛ run bädäk kɔɔrɛ. Run bädäk kɔɔrɛ. Kɛ ticket duŋ SPLM. A kuɛ ka̱n dee kä referendum of 2005 to independent of South Sudan to 2011 ɛ ba̱a̱y. So mi cɛ cop ɛ wä ba yɛ lɛk cɛ la̱t dee Riek Machar ɛ käw kä kɛn a duɔl kä pa̱a̱t duŋ SPLM ɛ wä ci kuäär bä ran. Thilɛ ram ci jɛ duɔl. Cu Riek wee bä ran. Cua kulɛ thiec kulɛ ran kɛ SPLM kiɛ ran kɛ mɛndiɛn ɔ. Ɛ bä ran independent kuël guic ram ɔ ram teti. A ram teti kä tëë kɔr Riek kä tëë kɔr Salva kɛ 8 years. Kä di yɛn wen ɛ nɛy tëëk aŋuɔ̱t mi ŋäc kɔn aŋuɔ̱t adiɛn ŋäc kɔn ɛmɔ. So ŋa̱c jɛ ɣöö mɛ jiäk kɛ nyin kɔn ɛ ni kä Bentiu ni kä Pow rɛy lɔɔkä as well as dhɔran kɔn Jikäny. Ɛ ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔ̱t kui̱ ŋuɔ̱t ni dan ɛ jɛ nɔŋ kɔn riɛk ɔ ɛ jɛ lɔ kɔn ɛ nɔŋ riɛk kɛ kumɛ kɛ ɣöö lɔ kɔn kumɛ wi̱i̱ a ciöl dhɔr ɛmɔ. Wä kɔn kumɛ ji̱n wä kɔn ɛ ciöl ja̱a̱ŋ. Wä kɔn ɛ ciöl ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ ja̱a̱ŋ ni mɛn ku kɔn ɛ thuk today. Mɛn canɛ class ɛmɛ canɛ jɛ train dɛɛ ran canɛ la wi̱i̱dan i̱ kɔn ni kɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. When in fact a kamdun kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kɛ wä kumɛ Jinub Sudan mi tëë today ɛ kiɛ ni mëë tëë dɔɔr. Thilɛ gat Nuäärä mi ci mi thil thi̱n. Thilɛ jɛ ni mëë kua tok ni kä liberation movement of 1983 kä Bilpam. Thilɛ gat Nuäärä mi ci mi te jɔɔr thi̱n. Anyanya Tuut la ja cɔl ɔ i̱ yɛ kumɛ jäŋä kɛ ɣöö ca Ga̱a̱c Tuut näk. Kä gat Nuäärä diaal tekɛ thi̱n. A ram ɛ näk Ga̱a̱c Tuut a ram kɛl kɛ SPLA mi la wä lɔɔkä mi la Nuäär. Kɛn yɛ guiy, but banɛ jɛ cɔl ci ji̱ Anyanya Tuut cɔl i̱ yɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ ciöt jäŋä nɔmɔ jɛn ŋot thi̱n ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ mɛmɛ jɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p copɛ. Kuɛ tin duer, tin duer kɛ rɔ̱diɛn kuɛ na correct kɛ kɛ. Ɛ mi ci buɔ̱m ɛ puc ti kumɛ kɛ ruac kɛ ɣöö bɛ liɛl ŋɔth. Fine. Kɛ ɣöö yɛ kumɛ. Ɛ jɛn ŋot kɔn thi̱n ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ. Cɔl kɔn ɛ kumɛ jäŋä when in fact ti kɔn kɛ ba̱a̱y mi ci ri kɛ nyi̱i̱th jiök kɔɔrɛ. Ɛn Salva Kiir Mayardit ti kɔn kɛ jɛrɔl ti ci ri kɛ nyi̱i̱th jiök. Ti kɔn kɛ parliament member mi ci ri kɛ nyi̱i̱th jiök gaat Nuääri. Leny kɔn tribe diaal tin kɔ̱kiɛn bi tha̱a̱ ja̱a̱ŋ leny kɔn kɛ kɛ ŋuan rɛy kumɛ kä Jinub Sudan. Mɛ tëë ɣɔn tämɛ. Leny kɔn the other tribe ti kɔ̱kiɛn bi tha̱a̱ ja̱a̱ŋ kɛ ŋuan. Kä kumɛ Jinub Sudan, but we still saying that i̱ yɛ kumɛ jäŋä. Kumɛ jäŋä. Riet kä ɣöö ɛ kumɛ ŋakni nɔmɔ ɛ ci kɔn ɛ käp i̱ yɛ kumɛ dan. Ɛ jɛn banɛ lac ni kɛ lac jiök mi ci thiek camɛ kä banɛ te thi̱n ɛ for good. Kɛ ɣöö thilɛ Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ mi bi yɛ back up. Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ cɛ yɛ bi back up kɛ ɣöö jɛn te thokdun nɔ i̱ ca kɛ lar ɛ Ŋundɛŋ kä ci Ŋundɛŋ cɛ lam ni kɔn. Tiɛtdɛ mëë käp Riɛk Macar mëë jɛn i̱ cɛ thäl mëë jɛn i̱ cɛ Riɛk Ma mëë jɛn i̱ cɛ Gäräŋ käp kɛ 1991. Cu na but i̱ wa kɛn nyin Ŋundɛŋ, kɛn nyin Ŋundɛŋ, ëë cɛ ku thuɔ̱k puɔc bi na wä Nuɔ̱ɔ̱r Buɔɔr. Dɔ̱ŋ a jɛn ɛ bɛ naŋ Nuɔ̱ɔ̱r wä na Buɔɔr, ëë jɛ wa dɔ̱ŋ a jɛ Nuɔ̱ɔ̱r Buɔɔr ɛ wä na thi̱n. Cu kulɛ wä tekɛ wuɔ̱ɔ̱r mä pɛny ni liɛl in cɛ ŋi̱i̱c. Cu wä kɛn a bɛ riŋ ɛ thil mi la cɔal kɛ gɛmith wee kɔt ni kä distance. Jɛn gua̱a̱th nak kɛ kuac ka̱a̱ŋ thi̱n ɔ ku kuac ka̱a̱ŋ a gat mi dhɔk dhɔk a wa jɛ Riɛk Macar nɔ. Kɛ ignoring dɛ ɛ Riɛk Macar kä ɣöö la ja la̱r kɛ rɔ puɔ̱ni. Ɛ dëcni i̱ ɣöö tëëkɛ mi la̱t rɔɔdɛ kä pɛny kä ŋa̱t kä pɛny i̱ gɔ̱r tëë mi la̱t rɔɔdɛ. Wee ŋu leni wa duɛl kɛ baŋä ɛ ja̱a̱ŋ dee wul pɛny nɛmɛ yiɛn dhɔr yɛn nu. Wa gat Macar tëë mi la̱t rɔɔdɛ. Ni di li jäl kɛ law ni tëë di la tɔk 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 ce̱tkɛ radio ni. Kä ca mac nɛn rɛy luɔk thia̱a̱c kä gar kɛl mi ca kɔn. Wee rɔ rin wee go̱o̱rɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ. Derɛ gɔaa kɛ thaap aŋuan kɛ run waŋ. Thaap aŋuan kɛ run waŋ derɛ gɔaa. Ci jɛn i̱ kuël wä thuk gat i̱ diaal. So ignoring kä kɔn ɛ wä cuk cɔl kɔn kumɛ Jinub i̱ yɛ kumɛ jäŋä. Ɛ jɛn bä kɔn thuk ɛ banɛ thilɛ raan. Wut mi la cɔl kɛ the governor Dollar Jacob, I mean, Jacob Dollar Rut is doing his job, is doing what the government of South Sudan leader put kä ɣöö ba la̱t. Thilɛ mi dee dɔɔl lɔ rut ɛ bi la̱t kärɔaadɛ bi thaay ɣöö yio̱k ɛ kɔn ni kɛ ɣöö banɛ tekɛ mal kɛ ɣöö mal te wanɔ. A kɔn cɛ yiëth kɛ kumɛ ba nɛy ti go̱o̱r kɛ kumɛ ti ŋuɔ̱nɛ kɛ. Cuarɛ kɛ gaŋ kä Mandɛɛŋ ya bia yiëth kɛ na. Cuarɛ kɛ gaŋ kä Tɔ̱ɔ̱kɛ ya bia yiëth kɛ na. Cuarɛ kɛ gaŋ kä Thärɛw. Cuarɛ kɛ gaŋ kä Wanthua. Cuarɛ kɛ gaŋ kä other tribe Nuääri ti, I mean, kä rɛy Nuääri ni kɔ̱kiɛn. Ŋuɔ̱nɛ kɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kumɛ kɛ. Ɛ riet mi lat governor ɛ kuɛ jɛ la la̱r yɛ a ɣöö ŋuɔ̱nɛ jɛ. A ɣɔw tekɛ mal nɛy ti ti kamɛ kä kɔ a ɣɔw bi ɣɔw tekɛ mal. Kɛ jɛn mal ta̱nɛ rɛy dɛmɛ kä jɛn mal go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Cu yɛn cu wä guic ci dɔɔl lɔ rut i̱ cɛ mi jiääk i̱ cɛ jɛ pa̱a̱l. When in fact he's doing his job. Huh? When in fact he's doing his job. A lat ɛn diɛn di nɛy ɛ lat go̱l ɛmɔ kɔn Nuääri ɛn te kä kumɛ. Di nɛy wä däk ni kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛn te lɔcdun ɛmɔ yɛ nɛy kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p däk. No, ci nɛy bä däk ɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Bakɛ strengthen ni yɛ kä ɣöö bɛ yi̱k ɛ kumɛ. Kä ba tin bi rɔɔdiɛn ba kɛ correct. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri mi wä kɔn rɔ wä pal piny. Bi system kɛɛliw bɛ rɔɔdɛ pal piny a ba ti kɔ̱kiɛn ba kɛ la̱t. But cu mi ci kɔn rɔ päl piny ti kɔn kɛ ma̱a̱ny mi bɛɛri, a lo̱o̱ lɛ kɔn a dia̱k go̱o̱r dee kɔn wi̱c kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p i̱ dee kɔn a läny yɛ dee kɔn wä pa̱a̱r kɛ jɛ. That will never happen. It will never happen. We are the ordinary citizen and we must accept what the government of South Sudan put to work. Our failure to do so, yes, we will face the consequences. And we will be marom kaltan too. Kɛ ɣöö we are not accepting the policy. Cä yɛ jiök mi da̱a̱n ni kɔn ŋuan nɛy kä kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p than any tribe ti kɔ̱kiɛn. Ŋuan nɛy kuɛ ja̱a̱ŋ päl tin kä kumɛ li̱i̱t kɔn Nuääri ŋuan a ŋuan kɛ nɛy kä kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Puɔth ti cɛ ni den tekɛ kɔn. Ci kɔn kɛ nɛn kɛ ɣöö kɛ kɔn ɣali. Ci kɔn kɛ nɛn kɛ ɣöö kɛ kɔn ɣali nɛn yɛn ni ɣöö mi cia ku ŋuan inɔnɔ bo̱o̱th buɔl gua̱n dɔ̱ŋ a cia ku ŋuan ɛ kua liɛl a däk in kumɛ Salva. That's what you guys have in mind, in heart. And we cannot do that. We could not accept that. Cɛ bä tuɔɔk. Ko̱kɛ kɛn dee te wi̱i̱dɛ mëëdan mɛ guɔ̱rä Riɛk Macar. Riɛk Macar mɛ guɔ̱rä jɛ kɛ kɛn dee te wi̱i̱dɛ kɛ kɛn dee da̱k rɔw. Mëë moc jɛ nɛy diaal kɛ riɛk kɛ jɛ. When in fact ka Riɛk Macar is study what is in this mind, in this man mind and heart. Aŋu te lɔcdɛ mɔ. Kɛnɛ wee cä ben jek ɣöö a ɣän raadɛ cieŋ a ɣän ɣal. Kuɛ jɛ ŋuɔ̱t kumɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ ŋuɔ̱t kumɛ cä Riɛk Macar dee guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö Riɛk Macar kui̱c jɛ ŋuɔ̱t kumɛ ɛ Nuɔɔr ce̱tkɛ kɔn. Ɛ the same guy kui̱c kɔn ŋuɔ̱t kumɛ. Banɛ cɔl ikɛ kɛ ŋuɔ̱t ja̱ŋä, kɛ ŋuɔ̱t ja̱ŋä, kɛ ŋuɔ̱t ja̱ŋä, kɛ ŋuɔ̱t ja̱ŋä, kɛ ŋuɔ̱t ja̱ŋä. Kä we are not going nowhere. We never move an inch since 1983. Ɛmɛnɛ mɛ ce̱tkɛ walɛ. So enough is enough. Ram ci yɛn buɔl kä problem duŋ Kuac Lual Thuan. Ɛ la wä tui kɛ guɔ̱r rɛydɛ ɛ ca ji̱ kɛk rɛydɛ. Kä ka̱n ji̱n ɛ käp ɛ kumɛ ji̱n ma Sudan, you are fugitive. And you will be brought to justice whenever the time come. Kä mi kɛn time ni ben, just be on run. The government of South Sudan will find you no matter what. Trust me, my friend. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri ba kɔn nyuɔ̱th mɛn da̱a̱n ɛ kui̱ kɔn ɛ. Tɛ jɔɔc ji̱ kui̱ kɔn ŋua kui̱ kɔn kumɛ ba kɔn nyuɔ̱th mɛn da̱a̱n ɛ kui̱ kɔn ɛ. Mɛ te kɔn kä North America te a pa̱ny ŋäc kɔn ɛ gua ŋuɔ̱t ɛ kɔ ŋuɔ̱t ɛ ca rialikä ji̱kɛ. Amɛ ku pel kɛ kɔn ɔ ɛ thilɛ kɔn organization ɛ kɔn ti ci function ɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ rɛ cieŋ. Kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn daan ɛ jɛn opportunity land ɛn ɛmɛ ɛ land of opportunity North America. Bi ben kɛ tet ti imiti bi tet bi ben thia̱a̱ŋ ɛ wanɛ mɛ. Ɛ lɔ̱ŋ ci Kuoth thiec i̱ ɛ puɔ̱nydɛ puɔl. Deri lät cäŋ ɛ lät ba kɛl deri kɛ jek. Deri lät mi puɔl puɔ̱nydu. Deri kɛ kɔk mɛ riath nhiali deri kɛ kɔk mɛ ni everything deri kɛ kɔk. Mi ɛ ji̱n healthy. Kɛ ɣöö jɛn ɛ go̱o̱r kɛ kä North America mi ci cop. Mi ci ji̱ kɛ Kuoth la nhiam. Ɛ ɣöö Kuoth moc nɛy kɛ ma̱a̱ny. Moc nɛy kɛ ma̱a̱ny kä ɣöö bakɛ technology bakɛ jɔ create. Ɛ nɛy la number one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ technology. Yes, ci Kuoth a ka̱m kɛ. Mɛn ku pel kɛ nyin kɔn kɔn Nuääri diaal kä North America ɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ la cieŋ. Kɛnɛ kui̱dan kɛ ŋuɔ̱t. Duŋ jiɛn kɔn rɛɛk mi da̱k kɛ ni jɛ mi tekɛ bɛŋ ni ɛ bɛc ram ɛ ni bɛŋdɛ mi te yio̱w ti ŋuan rɛc ɔ ci nyin kɔn dee bi yiëë kä North America ni. Dee kɔn ɛ ŋa̱c i̱ canɛ ti buɔ̱m buɔ̱m jalɛ kɛ ba̱ny piny. But kɛ tin ku kɔn kɛ la la̱t ɛn dämɛ ku kɔn la ka̱m ni kɛ nɛy ti ce̱tkɛ kɔn ti kui̱ la̱t yio̱o̱ni ti cam kɛ ni kɛ. Dee nyin kɔn pa̱a̱th di ɛ jɛn ɛ biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ji̱ raar ɛ cieŋ. Kɛ ɣöö mi cikɛ kɔn ji̱ la cieŋ ci nyin kɔn tëë canɛ form. Lɔw Nuäär community, Jikäny community, Bentiu community, Pow community cikɛ dee ben da̱k kɛ bi nyin kɔn a bikɛ wä tɔt. Kä ŋäc kɔn ɛ bä kɔn kɛ reason in this nation. Mɛ no̱o̱ŋ kɔn ɛ buɔth thilɛ mi cam kɔn ɛ. Ɛ jɛn ku kɔn na la nyɔk ɛ luäk piny ɔ. Cikɛ advantage kulɛ ka̱n ɛ ta̱a̱ pa̱ny ɛ la ɣöö banɛ rɔɔdan kulɛ mir koc wun ɛ kɔn dɔŋ ɛ tämɛ. But kui̱dan kɛ ŋuɔ̱t gari. Bi nyin kɔn ti ŋuan bikɛ jiääk. Kui̱dan kɛ ŋuɔ̱t bi nyin kɔn ti ŋuan bikɛ jiääk forever. And no one will solve them. So canɛ rɔ̱dan thiec kɔn Nuääri. Mɛ thilɛ mi pa̱a̱th kä kɔn ni kä Ga̱a̱c Tut ni kä Kuaŋ Cuɔl Kulaŋ ni kä Riɛk Macar ci wä kɛ thiec inɛ. Mɛ thilɛ mi pa̱a̱th ɔ. Kä canɛ jɛ tok ala wä guic kɔn rɔ̱ kɛ kɔn ni di buɔ̱m buɔ̱m te nɛ leny na kɛ ko̱r. Ɛŋu thilɛ mi pa̱a̱th kä nyin kɔn diaal kɛ 36 years kiɛ kɛ 42 years? Nɔmɔ ni jɛn walɛ wut a car thi̱n. Something wrong somewhere. Yes, something wrong somewhere. So canɛ kumɛ mɛ cɔl kɔn ɛ kumɛ jäŋä mɛ, in which in fact ɛ kumɛ South Sudan, canɛ jɛ accept. Ci wut Nuääri bä mi cuɔ̱ŋ kä cuɔ̱ŋdɛ, kä ci wut jäŋ bä mi cuɔ̱ŋ kä cuɔ̱ŋdɛ, kä ci other tribe kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱p cikɛ bi cuɔ̱ŋ kä cuɔ̱ŋdiɛn. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ci Kuoth na cak a wanɛ mɔ. Kä kɔn kɛ tribalism kiɛ thilɛ kɔn tribalism is all up to us. 64 tribe bikɛ yi̱k cieŋ kɛɛl as the ordinary citizen and no matter what. Kɛ Ja̱a̱ŋ li̱i̱ tɔ̱, kɛ Nuääri li̱i̱ tɔ̱, kɛ Tɛɛr li̱i̱ tɔ̱, kɛ Bär li̱i̱ tɔ̱, kɛ Jäpɛni li̱i̱ tɔ̱, kɛ Ji̱ Kujubi li̱i̱ tɔ̱, kɛ Kumɛni, kɛ Caini, kɛ Dhuakni. I don't give a shit. All I care about is 64 tribe must live together as the ordinary citizen. Mi thil ɣöö ci kɔn tekɛ dɔr ni ti ŋuan ti ca la̱th wi̱i̱dan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö duŋ 1983 ja wi̱i̱dan. Duŋ 1991 ja wi̱i̱dan. Kä la kɔn ka tuɔɔk kä we are not passing them. Cu kɔn a luɔ̱ŋ a juɔc. But cu kɔn a gaat kɛ kɛ. Cu Kuoth cuŋä na cu luɔ̱k ɛn te a pa̱ny ca gaat diaal tin trouble maker, including Riɛk Macar ɛ tuɔɔk lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ. Mɛ lo̱k jiɛn ciëŋda mɛ kɔn gaat yio̱o̱k. Kiɛ lo̱k jiɛn ciëŋda kɔn Nuääri. Cɛ wä kä thiec yɛn and he's in trial. Ɛn ɛ ram mi ci yɛn buɔl kɛ Riɛk Kuany Lual Thuan mi tekɛ rut bɛ. Ɛ ji̱ raan Nyanya, ɛ ji̱ raan IO. Kiɛ ji̱n kuäär White Army. You are the fugitive. And you will be fine. Cuarɛ ga guaŋ diaal, cuarɛ ga jiök ca yɛ jiök nɛnɛ ɛ dɔɔl rut. No. Dɔɔl rut jiök ni ciɛ mani ni ga guaŋ. Wuni. Mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ kumɛ. Mi luni ɣöö nɛy tin ca ciötkiɛn la̱th kä pɛy pärɛ ɣöö ba nööŋ gua̱a̱ luɔ̱k. Ciɛ mɛ te Riɛk Macar rɛy luɔ̱k ɔ kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ gat da̱ŋ dhieec. Ram ɛ te raar a wuni ŋuɔ̱n ɛ jɛ ciɛ mari. Ŋuɔ̱n ɛ jɛ kɛ ɣöö go̱r kumɛ jɛ. Go̱r kumɛ jɛ wuni ŋuɔ̱n ɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci yɛn ɛ bä ŋun gar ci kumɛ jɛ bi nhɔk, ruac ɛmɛ cɛ bi nhɔk. Bi kumɛ ŋu lɛl. Bɛ wä kɛ force to find him. But mi wä yɛn wä insist ala thuɔk ala wä bia yieth kɛ kumɛ. Yes. Gari bi kumɛ yɛ näk. Yes, bɛ yieth ruac ala jɛn ala wä lar a dɔɔl lɔ rut. Kä jɛn ɔn ɛ policy mi jäl kɛ na kä kumɛ Jinub Sudan. Kɛ wä ci ruac mi ca lar yiëë kuääru ciɛ dee bi lar i̱ cɛn a gɔr. Bi yiëë wä accordingly. Deri te kɔr kuar kä deri lar ci ŋuɔ̱t kuar, kuar cikɛ bi guɔ̱r. Where do you get that from? Lɛl ɛ wun Nuäärä. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛ dɔ̱diɛn ɛ mi cä rɔɔdɛ thiec kɛ jɛ ɣän ci bä rɔɔn. Kiɛ bä yɛ thiec kɛ jɛ yɛn nɛy diaal ɛ tɔ, lakin bä kɔn tuɔɔk kɛ rɔɔdɛ. Kiɛ bä kɔn tuɔɔk kɛ kɛn kɔn diaal. Gar ji̱n raan i̱ yɔm mi ci Riɛk Macar mi ci jɛ accept rɛy tëëkädu ɣöö nɛnɛ i̱ jɛ la kuäär ɛmɔ i̱ bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu kä kɔn gar mɛ la lɔcdu a tumɛ ɣöö mi tëëkɛ dämuɔɔr mi ci ji̱ wi̱c jiök i̱ Riɛk Macar ɛmɛ jiäkɛ. La tumɛ ni lɔcdu ɣöö deri ciɛ muɔɔr deri kɛ näk. Ɛŋu la tumɛ ni lɔcdu ɣöö deri ciɛ muɔɔr näk ɔ? Mi ca Riɛk Macar kɛk, mi ci cuɔ̱ŋ kɔn Riɛk Macar, ji̱n idiot ɛmɔ, ji̱n fool ɛmɔ. Ɛ? I̱ yɔm mi ca Riɛk Macar mi ca dee wä lat kɛ jɛ. Ci mëë la Riɛk Macar ɛ lat kɛ mëë ŋot ɛ kɔɔr ɛ la thuɔ̱k ɛn ci bä rɔn. Cäŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱c ɛ kɔn ɛ ciekdɛ. Daap nɛy gat. Mi cɛ tekɛ video mi cä wä liɛŋ ɛ yiër. A wä kueth kɛ Riɛk Macar. Cäŋ cakɔ rɔ ruac kɔn ciek gat te nɛy kɛ lɛw rɛy kulɛ la wä dee nɛy col start. Bä nyɔkni biɛyni kä kɛ lät bi nyin kä kuakä diaal tin ci cuɔ̱ŋ ɛ rin tiw. Bikɛ luɔc ni piny ɛ juuk. Bä ram ɛmɔ mɛ kueth Riɛk Macar ɛ bä nyuɔ̱th mi ci nyär puɔt ma kueth kɛ ni mi ŋäth rɔ tɔŋ liɛm. Bä nyuɔ̱th mi ci ri kɛ mi ŋäth rɔ tɔŋ liɛm nyär bulbul nya cal, nya cuat ɛ nyär lul tuac dɔ juuk. Bä nyuɔ̱th mi ci ŋɛŋ ŋa̱c ŋɛŋ ŋa̱c ga̱ny kɛ ral kuɛth kɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ dit. Ɛ thul mɛ thäram ɛ puɔt det. Mëë ka Riɛk Macar understand ɣöö this guy, something wrong somewhere. Ɛŋu la go̱o̱r ɣöö bi ciɛ muɔɔr näk ɔ mi ci Riɛk Macar accept? Why? Cä yɛ kɔn la duŋ dhöl Gaguaŋ mi juɔc kɛ. And that time juɔc jɛ di ɣä thorou. Cu ciötdɛ wä tuɔl rɛy ni ɣä Makär. Cɛ wi̱cdɛ riet ɛn thɔŋ kɛnɛ luɔc ro̱l Gaguaŋ pay kuël pay luny jɔk ɛmɛ yɔw te referendum. Kɛ ɣöö ci dhöl ala Riɛk Macar ɛmɛ ciɛ mari jiɛk. Ɛŋu la lɔcdu a tum ɣöö bi ciɛ mɔɔr ɛ näk ɔ mi ti kɔn Riɛk Macar. Kuäth thi̱n ɛmɔ a raar ala thiec kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö jakä yɛn diaal tin ci duɔth kɔn Riɛk Macar ɛn tämɛ. Ɛ jɛn mi kua̱l a ben nhial kɛ jɛ ɣöö gaar ɛŋu la raan wee nhɔk ɛ Riɛk Macar ɔ yɔ. Bɛ te mi wä lɔcdu ciɛɛny ɛlɛ ɣöö mi ci raan ciɛ muɔɔri kiɛ gar guur kiɛ määthdu mi cɛ dee ruac a gɛɛ Riɛk Macar la yuth ni jɛ mac. Ɛlɛ ɣöö näk yɛ. Ɛŋu lɔ kɔn ɛ nhɔk ni ɣöö banɛ ciɛ man ni kɔn näk ɔ kɔn Riɛk Macar. Mi ca Riɛk Macar kɛk. Ɛŋu nɔmɔ gar? What is this? Well, something wrong somewhere. Mi loni ɣöö diɛ wɛ jɛn tämɛ bi ram ɛ kua mi̱i̱r kɛ miɛrɛ. Kä bi ram ɛ ku mi̱i̱r kɛ miɛrɛ diɛ kä ram ɛ naan ɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ is in jail. Point blank, is in jail. So thilɛ all time mi loni ɣöö Riɛk Macar ɛ evil in thuɔ̱k thuɔ̱k. Kɛ ɣöö raan dee yia̱ guɔ̱ɔ̱rkɛ. Dee ram mi lɛl ji̱ lɛ lat jɔ̱ɔ̱r dee nɛy cua go̱o̱r ɛ näkdɛ. Näk nɛy ɛ. Why? Ɛŋu dee nɛy raan näk ɔ kɛ ɣöö raar ɣöö gat Riɛk Macar mɔ cä rɔ lot? Ɛŋu? Cä ka̱n kɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö thil ram pal lɛ̈kä mɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn Riɛk Macar. But mëë cä wä lään kɛ landɛ ɛ cä ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ kɛ ɣöö mëë dan thil ram däŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣän kä rɔ wä lään ɔ. Amäni ɛ yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ bä tɔ ŋot tɔ kɛn yɛn kɔn Riɛk Macar. Kɛ yɛn kärɔɔdun bi wä lään tɔ. Ca yɛ bi luɔ̱ŋ kɛ riet ɛ raan. Bi raan wä lään kärɔadɛ in a hard way, not the easy way. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Jɛ nɔnɔ Governor Dollar Rut jɛn ci arrive, promise ëëdan ëë cɛ lar ɛn ɣöö bä yi wä kä Wulaŋ kä bä wä kä Nathɛr. Jɛ nɔn cɛ cɔp. Mi loni ɣöö promise ni kɛ kɛn tɔn cikɛ wä thi̱n ɛ gɔaa kɛn tɔn. Mi loni ɣöö cɛ lar bä wä kä Kuany Lual Thuan kä bä wä kä Wulaŋ. Kɛ kɛn gua̱th in kɔn bä wä thi̱n kɛ nhiam to make sure ca ma̱th cɛ jɛ ca liŋ ɛ ciɛ mari. Yes. Cɛ wä kä Wulaŋ. And now in Kuany Lual Thuan ëë kual ɛ threat thi̱n ɛ gaat Kuany Lual Thuan i̱ cɛ bä cop kä Kuany Lual Thuan. Cu dhol cop kɛ cuɔ̱m ɛ pɛny ni liɛl mi cɛ wi̱c na liaŋ ɛ thi̱n. Dɔlɔl jɛ rut. Cuɛ cop a ci na jiɛn riɛk ɛ yɛn a pa̱ny. Ni nɛ kä Kuany Lual Thuan bɛ kulɛ jiɛn a walɛ. Bɛ kulɛ jiɛn a walɛ kiɛ dɔ̱ŋ bɛ jiɛn run. Kä diɛw yɛ bä ya ka̱c raar rɔɔdɛ cɛ loc kɛ ŋa̱t ko̱ tëë ni rɛw. Bi pan pa̱ny cɛn niɛn dee wec. But dee niɛn wi̱c a walɛ bä kä ŋa̱t kä Nathɛr. Bɛ kulɛ loc dee wec kä our state capital. Mi loni ɣöö ci Dɔlɔl Rut ci promise ni kɛ cikɛ wä gua̱thnikiɛn. Cɛ cop kä Wulaŋ kä cɛ cop kä Kuany Lual Thuan. Ɛn täämɛn ci duɔth ni Maiwut kɛnɛ Lɔŋ ɛ cop. Bɛ wä thi̱n bɛ kärɔɔn kä te diaal ɛ tɔ̱. Kɛ jɛn rɛy jɔam ɛmɛ according to the promise of the great governor kä great state of Upper Nile, Honorable Jacob Dollar Rut. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath.